Okay, welcome everybody. ס'איז אנגעצינדן? Welcome everybody, מען האלט סימן שין י ט, אבער מען האט נאך א קליינע שטיקל שין י ח, סוף אינמיטן משנה ברורה סעיף קטן קוף י ח, אזוי ביי די ברייטע שורות, אינמיטן די ברייטע שורות איז דא איסור בתוספתא, let's finish it fast and let's start שין י ט. איסור בתוספתא, אחד נתן את האור, איינער ברענגט די פייער, ואחד נתן את העצים, די איינער ברענגט העלצער, ואחד נתן את הגדירה, איינער ברענגט די טאפ, ואחד נתן את המים, ואחד נתן את הבשר, ואחד את התבלין, פלייש, די spices, ובא אחר והגיס, ער מישט עס אויס, איז כולן חייבים, די אלע אלע זענען חייב. די היינו שנותן האור חייב משום מבעיר, כשהוא מוליך הגחלת ממקום למקום היא מתלהבת מרוח הליכתו ס'ווערט אויפגעבלאזן די פייער פון זיין גיין והנותן עצים גם כן חייב משום מבעיר, כך כתב רשי ואידך כולו מבשל וגם מגיס מנמי מטעם זה, שכל העושה דבר מצרכי בישול הרי זה מבשל, דו מישט אויס, דאס איז דא א איסור, והנותן קדירה מראה בחדשו, okay let's skip, okay ביז דען, שוין. אחד נתן את הקדירה, נאך די אויסגערינגלט, ואחד נתן את המים, ואחד נתן את הבשר, ואחד נתן את התבלין, ואחד נתן את העצים, ואחד שהביא את האור, ובא אחר והגיס האט עס אויסגעמישט שניים אחרונים חייב, ווייל ביז די לעצטע צוויי איז גארנישט געווארן בישול, ביז דער וואס צינדט אן די פייער, ביז דער וואס האט אויסגעמישט איז נישט געווען קיין איסור. אונז האבן נעכטן געלערנט אז הגיס איז רעדט מען אויף די פייער, אויסמישן אויף די פייער דאס טאר מען נישט, און היר דען זאל מען לכתחילה מחמיר זיין ארויסנעמען פון אויף די פייער, און ווען ס'איז נישט אויף די פייער איז דעמאלטס מעגסטו ארויסנעמען, אבער אויסמישן איז א שיינע זאך מחמיר צו זיין, אזוי האט די משנה ברורה גע'פסק'נט. שוין. וכתב המגיד הרב המגיד לדברי הכל כל שאין בישולו חיוב, כגון מבשלת כל צרכו אין בהגהתו חיוב, אויב ס'איז אינגאנצן אפגעקאכט איז מיטן הגהה אויסמישן ביסטו אויך נישט מחויב, ובית יוסף כתב בשם הכל בו, דכשהוא על האש, ווען ס'איז אויף די פייער חייב בהגהתו איז מען יא חייב אויף הגהתו אפילו במבושל כל צרכו. כלי בישול שלנו, שקורין סאמאוואר, סאמאוואר איז א א קעסטל, שהכין מערב שבת, אסור ליטול ממנו מים בשבת, כשאינו גרוף מן הגחלים. ס'איז אמאל געווען אביסל אנדערש, אז דו האסט געהאט אזא טאפ מער ווייניגער, אפשר מיט א וועג עס ארויסצונעמען אדער נישט, ס'איז געווען א פייער אונטער דעם, so ער וויל נוצן, ער וויל אויסליידיגן די גאנצע טאפ, so ווען ער נוצט אויס די טאפ, וואס גייט געשען איז, אז כ'האב מורא אז ער גייט מאכן גרופה וקטומה, ווייל ער גייט וועלן אויפפלאקערן. לפי זה, זאגט finish ט ער אויס נאכן אויסגערינגלט, לפי זה, יש ליזהר, לאמיר אויסלערנען די אויספיר, שטייט די זעלבע זאך, כך כתוב בספר תוס' שבת לעיל, עיין שם שהביא זה בשם הירושלמי, דקאמר שם, דמליאר, כשאינו גרוף אין שותין ממנו בשבת, מליאר איז אויך אזא מין טאפ וואס איז דא וואסער inside, אז דו נוצט עס אויס, איז דא א פראבלעם, וואס איז די פראבלעם מיט דעם, מפני שהוא עשוי פרקים, ס'איז געמאכט געווארן פון שטיקלעך, ומתיירא האב איך מורא שמא יתאכל פריקו, והוא מוסיף מים, ער האט מורא ס'וועט זיך אויפעסן, ס'וועט ווערן פארברענט די טאפ, אדער ס'וועט פלאצן, ממילא וויל ער צולייגן וואסער, לפי זה יש ליזהר כשישב לשתות מן הכלי בישול שלנו שקודם השקיעה, דו טרינקסט פון דעם טאפ פאר די שקיעה, באמצע קידוש עליו היום, ס'ווערט די שקיעה, ס'ווערט נאכט, שלא לשתות ממנו עוד, טרינק נישט נאך פון דעם, ווייל דעמאלטס ווערט די חשש אז וואס? אז אז דו האסט מורא ס'וועט פלאצן די טאפ, עסטו גיין עסטו גיין צולייגן וואסער, so הוא הדין לעצט א מענטש שבת, יא, ווייסט אסאך מאל ענדיגט זיך עס, so דער מענטש push ט עס, ער דרייט עס איבער כדי ארויסנעמען די last ביסל. so אויב דו גייסט אינגאנצן אויסליידיגן, איז דא א חשש, כ'האב מורא אז עס מורא האבן אז ס'וועט פלאצן די טאפ, מילא וועט מען צולייגן וואסער, איז דא א איסור פון נעמען די לעצטע ביסל וואסער אלס א חשש צולייגן. אזוי מער ווייניגער, זיי האלטן אפשר אזוי שטייט אפשר אין ירושלמי. okay, האלט מען שין י ט, סעיף א', דין הבורר. לאמיר לערנען גלייך די הקדמה פון די משנה ברורה. משנה ברורה ברענגט א הקדמה, און ער ברענגט דא די באוויסטע דריי זאכן וואס מען דארף נזהר זיין ווען מען אז כדי מען זאל נישט עובר זיין אויף בורר. ערשטע זאך גייט זיין אז ס'דארף זיין, מ'דארף זיין די גוטס פון די שלעכטס, די איסור איז ווען מען נעמט שלעכטס פסולת פון די אוכל, די דארף מען זיכער מאכן אז ס'איז דא אז ס'איז בורר אוכל פון די פסולת, אז די זאך וואס דו ווילסט יא, מ'דארף זיכער מאכן אז מ'טוט עס נישט מיט א כלי, אויב מ'טוט עס מיט א כלי אויך איז א פראבלעם, דארפסט טון מיט די הענט. און יעדע זאך בעצם גייט מען אסאך גייט מען פארשטייט זיך דן זיין ווען הייסט אמאל זאך אוכל, ווען הייסט עס פסולת, ווען הייסט עס א כלי, ווען נישט, ווען א דאורייתא ווען דרבנן, און נאכדעם דארף עס זיין מיד דארף עס טון אויף צו עסן גלייך. און מען דארף, מען גייט זעהן דא אז אין הלכות בורר איז מען מער מחמיר אסאך מאל ווי אנדערע זאכן, because בורר איז פון די, פון כמעט פון די איינציגסטע הלכות וואס כמעט אלעס וואס דו רעדסט דא, א סברא אהין מיט א סברא אהער איז gonna make a difference אדער מותר אדער אינגאנצן דאורייתא. ס'איז נישט עפעס something אז דרבנן'ס, גאר אסאך זאכן איז דרבנן'ס, חששות, ביי, הא? right, so די אלע זאכן דא ווען דו רעדסט בורר איז אסאך מאל איז מען זייער מחמיר, שביר גייט אסאך מיט אזא מהלך, און מען זעט שוין ראשונים אזוי, מ'וועט שוין זען זען באלד מערצעשעם, אז מען האט גלייך מחמיר געווען ווייל ס'איז א ספק מן התורה. so זאל מען זען, הנה, בורר היא אחד מל"ט אבות מלאכות של שבת, וחייב עליה גם כן חטאת בשוגג ומיתה במזיד, כמו שאר מלאכות. ובאבותינו הרבים, הרבה אנשים נכשלים באיסור בורר, אסאך מאכן problems ביי בורר ועל כן, ער לבאר עושה בעזרת השם בכל פרטיו. והקדם לזה הסימן הקדמה קצרה והיא אין חל איסור בורר מן התורה כי אם באחד משלושה אופנים. בורר מן התורה איז נאר אויב דו האסט געטון איינע פון די דריי זאכן. דאס הייסט אפילו נאר איינס. שאז דרך ברירה היא כן בכל. וואס איז די אלע גדרים ווען ווען הייסט עפעס בורר ווען נישט? די ווארט פון בורר איז ווען איז עס א מלאכה? מלאכה איז ווען דו ביסט מברר אויף לאחר זמן, ווען עס איז געטון פאר א געהעריגע ביזנעס, פאר א ביזנעס, פאר א דזשע, פאר א זאך, ס'הייסט א מלאכה, ס'הייסט מ'האט עס געטון, אוועקגעלייגט, כ'ווייס א מענטש איז געגאנגען אין די פעלד, האט ער מברר געווען, האט אוועקגעלייגט אסאך אהין מיט אסאך אהער, so ווען ס'איז די דרך וואס מ'טוט עס אזוי דארט, איז איינע פון די דריי זאכן שוין זיין א דרך פון ברירה און מיט עובר זיין. אם בורר פסולת מן האוכל, ער טוט די פסולת ער נעמט ארויס די פסולת, אפילו בורר בידו ודעתו לאכול מיד, גם כן חייב, שזה דרך ברירה בכל, לברר הפסולת מן האוכל. אם בית, אם הוא בורר בכלי שדרך לברר בו, כגון בנפה וכברה, ער טוט עס מיט א כלי, דאס איז די צווייטע זאך. דאס הייסט, יעדע איינס פאר זיך, ער טוט מיט א כלי אפילו צו טון די זעלבע זאך, אפילו צו טון גלייך, און אפילו די אוכל ווייטער, זיין חייב. חייב אפילו בורר אוכל מן הפסולת, ודעתו לאכול מיד, שכן דרך הבורר בכלי. פעמים הוא בורר, so וואס איז א מיט נפה וכברה? נפה וכברה איז א, איז די צוויי, איז אזוי ווי א זיפער, מיט אויך א אנדערע מין אזא מין כלי וואס איז געמאכט פאר דעם, ס'איז געמאכט מברר צו זיין. איז פעמים הוא בורר אוכל מן הפסולת כגון שנקבי הכברה דקים ואוכל הוא הגס, ס'קען אמאל זיין וואס מ'טוט עס פארקערט, אויב די די וועג וויאזוי ס'איז אויסגעשטעלט איז אז די די פסולת קומט אראפ let's say אדער שטייסט ס'הייסט ס'הייסט געווענליך וואס וואס ווען די שאקלסט עס וואס געשענט די גוטס די גוטע מעהל למשל פאלט אראפ און די שמוץ בלייבט פון אויבן אבער אויב לאמיר זאגן די גוטס איז פארקערט די גוטס בלייבט פון אויבן און די שמוץ בלייבט פון אונטן איז אויך די נוצט א כלי איז א פראבלעם ופעמים היא להיפך ואם הוא בורר בכלי שאין דרך לברר בה פטור אבל אסור כלקמן דעמאלטס איז איסור דרבנן אויב דו נוצן א כלי וואס מ'גייט זעהן דאס איז א א כינון ותמחוי צוויי מיני כלים איז די דאס איז נאר א איסור דרבנן. ג. אפילו הוא בורר אוכל מן הפסולת ובידו אף שדעתו לאכול לאחר זמן זיין דעת איז געווען צו עסן נאך א שטיק צייט ואינו מותר לברר כי אם באופן שיזרק בכל השלושה אופנים דהיינו שיברר אוכל מן הפסולת וגם שהברירה יהיה בידו ולא בכלי דארף זיכער מאכן אז ער מאכט עס מיט זיין הענט און נישט מיט א כלי וגם שיהיה דעתו לאכול מיד זיין דעת דארף זיין גלייך צו עסן גלייך שאז לאו דרך ברירה היא אלא שדרך אכילה היא. אלו עיקרי הכללים שבסימן זה ויתר הפרטים נתבאר אם ירצה השם בסימן הבא. וואס הייסט א כלי? לאמיר זאגן א מענטש נוצט א גאפל אדער א מעסער. איז דאס א כלי? דאס הייסט א כלי? so די זאך איז אזוי, אויב איך נוץ א גאפל ווייל אזוי עס איך, it doesn't help פאר מיין ברירה. ס'הייסט אז דא אמאל דיין גאפל העלפט דיך, אדער דיין לעפל let's say העלפט דיך, whatever ס'איז, אויב ס'העלפט דיך נישט, איז סך הכל דו עסט יעצט, אבער אויב ס'העלפט דיך מברר צו זיין, פשוט אויף די side ס'איז שווער מיט די פינגער, און טוסט מילא נוצט א גאפל, דעמאלטס וועט עס יא עובר זיין אויף ברירה, אויב דו טוסט עס wrong. so, ס'איז נוגע sometimes, כ'ווייס א מענטש וויל נוצן זיין לעפל ארויסצונעמען א שטיקל chicken פון א זיפ, יעצט אויב ער עסט עס, סך הכל ער נוצט עס ווייל ער וויל נישט ווערן שמוציג, נוצט ער נישט ווייל ס'העלפט אים מברר צו זיין, ער נוצט עס ווייל ער וויל נישט זיין הענט זאל ווערן שמוציג. שוין. יעצט אויך האט מען געלערנט אז אויב מען טוט א עני מלאכה דורך א איד, עט זיין די דין אז ס'זאל זיין אסור. וואס זיין אויב א גוי טוט עס? right, ס'איז נוגע אסאך מאל let's say א מענטש האט א catering, right. so לאמיר לערנען וואס צו ווען איז די פראבלעם פון catering, וואס הייסט לאחר זמן, וואס מ'גייט שוין לערנען. און דעמאלטס צוריק גיין, געדענקן צוריק צו קומען וואס איז דא מיט א גוי. זאגט די הייליגע מחבר, הבורר אוכל מתוך פסולת. איינער נעמט. אוכל פון די פסולת, דאס איז די ריכטיגע וועג. או שהיו לפניו שני מיני אוכלים, ס'איז געווען צוויי עסנס, ביידע זענען עסנס. ובורר מין ממין אחר, דאס הייסט ער וויל נאר איינס. בנפה וכברה, אויב ער טוט עס מיט א זיפ, אדער א אנדערע מין זאך וואס איז געמאכט געווארן פאר דעם, חייב איז ער חייב, בקנאו ותמחוי, וואס דאס איז צוויי זאכן וואס איז דרבנן, איינס איז אזא, רבי שמואל גייט מסביר זיין, ס'איז אזא, אזוי ווי א פינער, ווי הייסט עס, אזא זאך וואס ווערט, א? funnel, וואס ווערט שפיציג, funnel, אזא מין זאך וואס כאילו ס'קען אויס, געוויסע זאכן קען קען מען אזוי דעם מאכן, אדער געוויסע גרויסע טעלער וואס מ'קען עס נוצן ס'העלפט, בקיצור it's not made for that, מ'קען עס אבער אויך נוצן פאר דעם, איז פטור אויף דאס איז איסור דרבנן, ואם בירר בידו. אויב ער טוט עס מיט זיין הענט כדי לאכול לאלתר מותר דעמאלטס מעג ער עס גלייך מעג ער עס טון. כל מה שבורר לצורך אותה סעודה, anything וואס דו מאכסט פאר די סעודה דו גייסט עסן, שמעית בו ביד מותר לאלתר. האט מען שוין א שטיקל הסבר וואס מיינט לאלתר, אז דו מאכסט עס פאר די סעודה וואס דו גייסט יעצט עסן, ס'הייסט קענסט נישט יעצט פאר די צופרי סעודה גיין מברר זיין פאר שלשידעס, פאר די סעודה וואס דו גייסט יעצט גיין זיך זעצן מעג מען. ואפילו אחרים אוכלים עמו, שרי, אפילו אנדערע גייען זענען דא, מעג מען. ולכן מותר לברר הירק שקונה סלטן, מן העלים היבשים שבו, קענסט אראפ נעמען, קענסט צוטיילן, אנטשולדיגט, קענסט צוטיילן, let's say דו האסט א box פון סאלאטן, פון lettuce, און דו ווילסט אראפ צוטיילן די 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 וואס זענען נישט גוט פון די וואס זענען גוט, איז כל מה שצריך לאכול באותה סעודה, וועט זיין מותר. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', מנפה וכברה חייב, שזה דרך ברירותו, ואפילו היה בדעתו לאכול מיד, איז די דין אז ס'איז אסור. בקנון ותמחוי, פירש רשי, קנון היא כלי עץ שעושין כעין צינור, אזוי ווי א pipe רחב מצד אחד וקצר מצד אחד, איין זייט איז ברייט איין זייט איז דינער, והבורר קטניות, נותן אותן בצד הרחב, מען לייגט עס אריין אין די פלאץ ווי עס איז ברייט, ומנענע מען שאקלט עס והם מתגלגלין ויורדין דרך פיו הקצר, און דורך דעם ווערט צוטיילט די גוטע קטניות פון די נישט גוטע קטניות, והפסולת אין מגולים, איז נשארין בכלי, די וואס איז נישט רינדעכיג בלייבט פון אויבן, נאר די וואס איז round וואס דאס איז די קטניות, דאס פאלט אראפ אונטן. ובתמחוי היא קערה גדולה, וואס אויך דאס קען איך נוצן, פארשטייט זיך מוז זיין ס'העלפט מיך צו מאכן בורר, ופטור אבל אסור דהוה ליה בורר כלאחר יד, פארוואס כלאחר יד? ווייל דאס איז נישט די ריכטיגע וועג, דאיכא ברירה אינו אלא בנפה וכברה. ואם בירר בידו, אויב ער איז מברר אין מיט זיין הענט, היינו דווקא האוכל מן הפסולת. להיפך בכל גוונא חייב. אויב ער טוט די פסולת, האט מען געזאגט, ס'האט נישט צו טון, אפילו דו קענסט טון אייביג, אפילו איין פראבלעם איז עס גלייך חייב מן התורה. וכל מה שבורר פאר יענע סעודה איז געשטאנען די רמא הייסט גלייך, רוצה לומר, אפילו יאריך זמן הסעודה כמה שעות, מיקרי לאלתר, א מענטש מאכט א גרויסן רעבישע סעודה, ביז ער ביז ער קומט אן צו זיין ice cream נעמט שעות אריכות, און ער גייט יעצט פאר די סעודה מברר זיין עפעס פאר פיר שעה שפעטער, אין זיין סעודה איז מותר, ווייל ער זעצט זיך יעצט פאר זיין סעודה, ער דארף צוגרייטן פאר די סעודה, דאס הייסט נארמאלע וועג זיך צוצוגרייטן פאר דעם, ווען ווייל ס'איז סמוך לסעודה. לצורך, we have to come back to this, צו זיכער צו מאכן אלע שיעור וואס דאס מיינט, לצורך, אם כוונתו כדי שישאר גם לאחר הסעודה, או על סעודה אחרת, חייב חטאת. אויב זיין דעת איז פאר שלש סעודות, אדער פאר נאך די סעודה, דאן איז א פראבלעם. אך אם ממילא נשאר מבריאות עד לאחר הסעודה, אויב ס'איז איבערגעבליבן, ס'הייסט ער האט צוגעגרייט אסאך, ער האט נישט געוואוסט ווי סאך, שפעטער בלייבט איבער אביסל פאר שפעטער מעג מען, אין מקלח כלום כיוון שכבר בירר בהיתר. וואס איז מיט, קוק אריין אין שער הציון סעיף קטן ה. א מענטש, ס'קען געשען, יא, א מענטש איז מברר פאר יענע סעודה זאגט ער, ואחר כך נמלך לעזבה לסעודה אחרת. א מענטש גרייט זיך צו עפעס, איך ווייס, ער מאכט א שיינע tray און ער איז מסביר, לייגט דאס מיט יענץ, ער האט עפעס עובר געווען אויף בורר. נאר ס'איז געווען, let's say זיין פלאן איז געווען צו עסן די אייער גלייך ביי די סעודה, שיינע מסודר. שפעטער קומט מען אים א message אז די עולם וויל קומען עסן ביי אים שלש סעודות. דו ביסט משוגע איך האב כח און איך האב צייט און איך האב נישט גענוג אייער, איך וועל אוועקלייגן די גאנצע tray let's say פאר שלש סעודות. די תירוץ איז, אויף דעם ברענגט א פרי מגדים, פרי מגדים זאגט, לא אריך למעבד הכי, ס'איז נישט קיין גוטע זאך צו טון אזוי. די שער הציון, די משנה ברורה, זאגט וצריך ראיה לדבריו, עיין סימן שט"ו, וואס דארט פארשטייט ער נישט אזוי, ווייל דארט רעדט מען פון א מעשה פון צידה, דארט מען פון צידה אזוי. דאס הייסט א מענטש קומט אריין אין זיין הויז, ער זעצט זיך אוועק שיין ביי זיין טיר, יעצט יעצט ווען ער זעצט זיך אוועק ווייסט ער נישט אז ס'איז דא א הערש אין זיין הויז. יעצט איז אויסגעקומען אז דער וואס ווען ער געזיצען אין זיין הויז האט ער געפאנגען. שטייט דארט, ער מעג בלייבן איין נאכדעם וואס איך ווייס. אדער אפילו א צווייטער מעג זיצן דארט בשעת ער זיצט נאכדעם ער גייט אוועק, פארוואס? ווייל ווייל צידה איז נישט געווען קיין איסור בשעת איך האב עס געטון, שפעטער who cares? Right? עס וויל וויל לכאורה משנה ברורה טענה'ן, אזוי ווי דארט, ווייל בשעת מעשה איך האב עס געטון איז געווען בהיתר, איז דא אויך, איך טו בורר האב איך געוואלט עסן גלייך, ממילא איז נישט קיין פראבלעם. דאס איז לכאורה, און אזוי לכאורה נעמט מיין איך די וועלט אן. אבער ס'איז נישט אזוי פשוט ווייל ס'איז דא א ספר שביתת שבת ער וויל יא פארענטפערן די פרי מגדים, פרי מגדים האלט אזוי, ס'איז דא צוויי אנדערע זאכן, דארט רעדט מען די מלאכה, זיך אוועקזעצן דארט ביי די טיר דאס איז די מלאכה, דאס איז די מלאכה פון צידה, מה שאין כן דא ביי עסן איז דא א תנאי אז מ'דארף עסן גלייך, יא, סאו גראדע דארף מען אויך אינזין האבן בשעת מ'טוט עס גלייך, און גראדע דארף מען אויך עסן גלייך, טענה'ט ער. סאו, קען די פרי מגדים האלטן אז מ'דארף למעשה עסן גלייך, קענסט נישט נאר זאגן איך האב געוואלט. קיצור, יש מקום צו זיך דינגען, אבער כ'מיין למעשה די משנה ברורה נעמט אן לקולא אז א מענטש האט עס געוואלט טון, און ער האט עס געטון בהיתר, און שפעטער switches his mind, ער change זיין mind, מעג ער, און עס איז נישט קיין פראבלעם, ער איז נישט עובר אויף בורר. ואפילו אחרים, איז געשטאנען דא אפילו אנדערע עסן דארט, רוצה לומר, דאחד יכול לברר בעד כל בני חבורה, ואין בזה משום בורר, אז דא אנדערע מענטשן נישט קיין פראבלעם, די דרך אכילה היא, ואפילו אינו אוכל בעצמו כלל עמהם, גם כן שרי, והאי אמו, שכתב רמא לאו דווקא. ס'מוז נישט זיין דו עסט גלייך דווקא מיט אים, סתם ער גרייט צו פאר די גאנצע עולם דא, מעג מען. לברר הירק, ער איז מברר די ירק, ס'הייסט ער נעמט אוועק די נישט גוטע סאלאטן פון די גוטע, ודווקא באופן זה דהוה אוכל מן הפסולת, אבל לא להיפך, ס'הייסט ער דארף נעמען די גוטע, ליטול לו על המפושן מן הטובים דהוה זה בורר פסולת מן האוכל, אויב דו נעמסט די נישט גוטע, דאס הייסט פסולת און ביסט חייב, אפילו אם אין העלין הללו פסולת גמור, שאין לאכילה לידי הדחק, אפילו הכי יש איסור לברר מדרבנן דמיחזי כבורר פסולת מן האוכל. אויב לעצט עס איז נישט ממש נישט גוט, ס'איז ברוין אביסל, נאכאלץ איז דאס א פראבלעם, און מען טאר עס נישט טון, עס וועט אפשר נישט זיין קיין דאורייתא זאגט ער, ס'זאל זיין איסור דרבנן. So that's very nice, אבער מען דארף אבער געדענקן, דאס רעדט מען א, האסט א פלעסטיק let's say container וואס ליגט אין דעם lettuce גוטע מיט נישט גוטע מיט אביסל, וואס אויב איך האב א head פון lettuce, א, that's what it's called? כאילו די lettuce די lettuce איז נאך צוגע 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 connected צו דעם, די איינציגסטע וועג צוצוקומען צו די lettuce אונטער דעם איז איך נעם אראפ די אויבערשטע, וואס אויב די אויבערשטע איז פארפוילט און איך וויל עס נישט? איז דעמאלטס וועט מען יא מעגן, זאגט די משנה ברורה, זאגט די ביאור הלכה פארוואס? ווייל דעמאלטס איז אזוי ווי א קליפה, אזוי ווי א מענטש נעמט אראפ א שאלאכץ פון א פון א פון א ניס, אזוי גייט שטיין שפעטער אין סימנים אז מען מעג, פון א orange יא, איז אזוי דא אויך, דאס גייט מען מעגן מן העלן, והוא הדין כשמונח לפניו קטניות, או שאר פירות, ויש בהם מסולנים יפושים, ס'ליגט אין דעם גוטע און נישט גוטע, וכן פירות שנפלו לארץ ונתערבו בעפר וצרורות, ער האט אסאך פירות, ס'איז געווארן, ס'איז אים אריינגעפאלן אין שמוץ און ס'איז געווארן שמוציג. יזהר שלא יברר בידו רק מה שצריך לאותה סעודה, דו קענסט נאר נעמען פירות פון די שמוץ וואס איז אראפגעפאלן אויף די ערד, נאר די פירות וואס דו ווילסט יא. שרוצה לאכול תיכף ולא יותר, דאס חייב, וגם יזהר שיברר דווקא האוכל מן הפסולת ולא להיפך, קענסט נאר נעמען דווקא די וואס דו ווילסט די אוכל, און נישט די פסולת, אז נישט די שטיינער מיט די שמוץ, דארפסט אראפנעמען די עסן, און דאס איז דא שטייט, איז געשטאנען פריער, נו, א האלבע מינוט, אז וואס איז סמוך לסעודה מעג מען, right? און אויב ס'איז נישט סמוך לסעודה מעג מען נישט. וואס הייסט סמוך לסעודה? איז דא שפעטער אין סימן שכ"א, דארט איז דא א מגן אברהם, דער מגן אברהם זאגט אז ווען מען קומט ארויס פון בית מדרש הייסט שוין סמוך, so לאמיר זאגן אז דא ענדיגט מען let's say eleven forty five, איז קען די פרוי זיך שוין אנפאנגען צוצוגרייטן, eleven fifteen קען זי שוין אנהייבן צוצוגרייטן די אייער מיט די אלע זאכן וואס מען דארף מברר זיין פאר די סעודה. און וואס וועט זיין אויב די מאן וועט decide ן צו גיין צו א קידוש און ס'וועט נעמען לענגער, דער וואס זי change איר mind, דער וואס ער קומט שפעטער, נישט איר fault, זי האט עס געטון אין א וועג וואס איז נארמאל אז זי דארף זיך צוגרייטן און ס'איז מותר. יעדער א מענטש האט אסאך געסט, איידעמער מיט יעדער קומט עפעס א צווייטע צייט, די צייט וואס די ערשטע קען שוין אנקומען, דאס הייסט שוין סמוך לסעודה, און א caterer וואס וואס ער נעמט צוויי אדער דריי שעה צוצוגרייטן די אייער מיט צוויבל פאר די גאנצע עולם, איז לכאורה דאס איז די זמן וואס מען מעג. ס'איז דא א חזון איש וואס זאגט אז בערך א האלבע שעה, און לכאורה מיינט ער דאס איז בערך פון דעמאלטס איז בערך קען מען, דאס הייסט און איך קען, ס'מיינט נישט איך דארף טו גארנישט טון אינצווישן, איך קען change ן א pamper אינצווישן, ס'מיינט נישט. ס'מיינט close to די סעודה ס'איז נישט פאר דעם. וואס זיין א מענטש האט א caterer like ווי I said וואס זיין ער האט א גוי וואס טוט עס פאר אים איז די זאג די גוי די קען די דארפסט זאגן פאר די גוי טו עס close יעצט אויב די גוי פאר זיך decide איך האב נישט קיין נערוון די אנגעצויגנקייט גלייך פאר דעם ער טוט עס נאך לענגער פאר דעם עס וועט נישט זיין קיין פראבלעם אזוי פסק'נט ר' שלמה זלמן ווייל ער טוט עס פאר זיך פריער פשוט זאל עס נישט זיין נערוועז אויף אים. א גרויסע שכוח thank you so much.